Hello Karbi Anglong, welcome to my another video. Pini a-video nangkevanpi lake ningduk meme a-video. Non het jong kachethangnei pulote lake Kiara Timungpi henlo. Kiara Timungpi aphan komatne kelangdun un-e atum thi-etlo pusi social media along kapachethang. Ari lason e klem pitap nangne mene di, emethang Karbi ejan pulote. Reng-ak ak amonit aphan kapachitoi ke lake jok abangphu abangphi pusitame klem-ik-edet si akemeji apotlo. Kiara Timungpi alangli akhainu a-video le kasemar kali mate di, lake public atum ta theklong pronglo ke. Lapuson anta kelangdun un-e pulote ili Karbi akhei kosonsi kachingthurpo mati. Lasi jok abangphu abangphi pusitame bang keklem akam along, akimi keklem akam along ke puduntot nangne, ington ingthiduntot nangne. Bang kethek ason an ke pachepaklang nang, nang ta kethek ason an ke chepaklangnon. Lata bang kethek ason chepaklangsi kachethanglo mati. Lata isi a-unique lo, kedamtang pen purdamlo nang. Tengge tengge asong, bardo bari asong, non het jong kachethangnei lake Negro atum asong. Lahai atum aphan ke bang chepuduntot te. Lahai ta bang isi a-unique lo. Son thakthak si Kiara Timungpi ta isi project ason nangkeklempi pen Karbi Anglong angkangpi anong pachethang theklo. Lata isi a-unique lo. Lasi lahai hui along ke, akimi akam along ke jok abangphu abangphi non ta khamkhidun-ikdet ri. Lasi pachidun toi ta nangne, ington ingthidun toi ta nangne. Lasi nang kethek ason an ke social media along chepaklang tame, semardun tame. Lasi pini a-video abang ke lapu-an si ington pon-ikkoklo. Dei ho, next video along le chetongthu nang.